عليكم ورحمة الله وبركاته. Къардашлар, бу мен эсгережек асар Сагьигьул Бухариде, Сагьигьу Муслимде эсгерилинген, токъташгъан. Ата ибн Аби Рабагь деп бу табиинлерден, ай, асгьабаланы гёрген адамлардан, асгьабалардан илму алгъан адамлардан, оьзюню вакътисинде инг де уллу алимлерден саналына болгъан. Бу Абдуллагь ибну Аббасны, радияллагьу ангьума, Пайхаммарыбызны, алайгьиссалату вассалам, узукъары, шо асгьабаны муталими болгъан. Бир гезик бугъар Абдуллагь ибну Аббас айтгъан, радияллагьу ангьума: «Бир женнет агьлю къатынгишини гёрсетмейимми сагъа?» — деген. Сонг буса бир къара тюслю къатынгишини гёрсетген. «Муна гьана шу женнет агьлю къатынгиши», — деген. Сонг Атагъа о хабарын айтгъан Абдуллагь ибну Аббас. Бу къатынгиши, гьасили, Пайхаммарыбызгъа, алайгьиссалату вассалам, гелген болгъан, Пайхаммарыбыз сав заманда. Пайхаммарыбызгъа айтгъан, алайгьиссалату вассалам: «Шулай магъа аврув геле. Ай, авруп къаламан, аврув гелип, эсден тайып къаламан. Баягъы шо аврув гелген заманда опуракъларым да ачылып, авратым ачылып къала. Шулай Аллагьу Таалагъа дуа этсенг, шо Аллагьу Таала шо аврувумну мени тайдырсын», — деп, шо мурат булан гелген Пайхаммарыбызгъа, алайгьиссалату вассалам. О заман Пайхаммарыбыз, алайгьиссалату вассалам, о къатынгишиге айтгъан: «Сен сюемусанг, мен дуа этейим», — деген. «Амма сюемусанг, къой, дуа этмейим. Аллагьу Тааланы ягъындан сагъа женнет жаза болур», — деген. Ай, сен шо аврувунга сабурлукъ этсенг, аврувунгда къалып, Аллагьу Тааладан сагъа женнет болур деген. О заман о къатынгиши женнетни танглагъан. «Олай буса, дуа этмей къой, мен сабурлукъ этермен», — деген. Тек гьали шо авруву гелген заманда къаркъарасы ачылып къала болгъан. «Шолай авругъан заманда опуракъларым ачылмасын, ачылып къалмайым, шогъар сама дуа эт», — деп, Пайхаммарыбызгъа, алайгьиссалату вассалам, айтгъан заманда, Пайхаммарыбыз, алайгьиссалату вассалам, шо мурадына гёре шолай дуа этген. Шо къатынгишини гёрсетип, Абдуллагь ибну Аббас, радияллагьу ангьума, оьзюню муталим Атагъа айта болгъан: «Муна гьана шу женнет агьлю». Неге тюгюл, Пайхаммарыбыз, алайгьиссалату вассалам, огъар айтгъан: «Сюемусанг, сабурлукъ эт, сагъа женнет болур», — деген. О да сабурлукъ этмекни танглагъан. Инг де уллу эки пайданы эсгерип болабыз, къардашлар, шу биз охугъан, айтгъан гьадисден. Биринчи пайда: гьали Аллагьу Таала адамгъа аврув берсе, шо адам да Аллагьу Тааланы къадарына рази болуп, сабурлукъ этсе, иншааллагь, женнетге етишдиреген уллу себеплердендир шо. Кёп тюрлю аврувлар бола адамларда. Узакъ къалагъан аврувлар бола, сав болмайгъан аврувлар бола, адамны инжитеген, къыйын этеген аврувлар бола. Бу да бир Аллагьу Тааланы сынаву дюньяда берилеген, къардашлар. Шогъар бир тюз пикруда тутуп, дюньяны къысгъа оьмюрюн де адам гёз алдына да алып, ола, бу даим булай бир йимик турагъан дюнья тюгюл бу, битип къалагъан дюнья деп, шону да гёз алдына алып, адам сабурлукъ этип бажармагъа тарыкъ. Аллагьгъа гьар макътав, биз бусурманларбыз чы. Гертиден де, къардашлар, бираз терен пикру этип ойлашып къарасакъ, дюньяны оьмюрю кёп къысгъа. 60 йыл, 70 йыл, 80 йыл, аз замангъа битип къалагъан зат. Адам оьлген сонг, герти яшав сонг башлана. Валлагьи, бир де шек ёкъ. Бу дюнья, гьали биз яшайгъан, бу бир оюн. Валлагьи, шексиз кюйде бир оюн, аз замандан битежек. Герти яшав, къардашлар, адам оьлген сонг, бу дюньяда гёз юмгъан сонг башлана. Дагъы о герти яшавунг сени башлангъан сонг, бу дюньяда этген амалларынг болса тюгюл эсе, сени булан дагъы булай къалгъан бир зат да сагъа кёмек этмежек. Бу Америкада бир душман бар эди, сенатор эди о. Даим о Гъаззадагъы, Палестинадагъы бусурманлагъа уругъуз, бомбалар атыгъыз олагъа, оьлтюрюгюз деп, даим шо кискирип турады душманларына. Муна бир жума боламы, бир жума да болмаймы, хапарсыздан юреги тутуп еринде оьлдю. Дагъы битди. О, бу дюнья булангъы иши о адамны битди. Гьали о есисини алдында Аллагь бек биледир. Тек бу дюньядагъы ону ёлдашлары да ёкъ, къурдашлары да ёкъ, ону гючю, къуваты да ёкъ, гьакимлиги де ёкъ, огъар кёмек этип болагъан да ёкъ. Бир зат да дагъы огъар кёмек этмежек. Гьали оьзю де, оьзю этген амал да, муна гьана экиси де дагъы бир де бир яндан да бу адамгъа кёмек ёкъ. Гьали къарагъыз, къардашлар, хапарсыз юреги тутуп оьлюп къалагъан, шу къысгъа дюньягъа алданып адам, бир затгъа да къарамайлы, зулму этилинип турагъан онда къатынлар болуп, яшлар болуп, уллулар болуп дегенлей, бир де оларны ойламайлы, шо кепде авзуна гелген затны да айтып, сюйген кюйде кискирип тургъан булан боламы дагъы? Дюнья даим узатылып турагъан иш тюгюл чю, оьлюп битип къала адам. Дагъы битген сонг битди. Сен де барсан, инг де адилли болгъан сени есинг де бар. Шо кепде, къардашлар, шо гьукму бизге де тенгдир. Биз де Аллагьу Тааланы сынавуну тюбюндеги адамларбыз. Аллагьу Таала тюрлю-тюрлю кюйде сынай. Шолай бир-бир адамларны Аллагьу Таала аврув берип сынай. Нечакъы булай къаркъарагъа къыйын болса да, шо дюньяны къысгъа оьмюрюн де гёз алдына алып, сонг буса муна гьана шулай гьали бугюн биз эсгереген йимик гьадислерин де эсине ала туруп, Аллагьу Тааладан да адам тилей туруп: «Аллагь, сен сынав да бергенсен, сынавну оьтер йимик магъа сабурлукъ да бер, иман да бер», — деп, шону да Аллагьу Тааладан умут этип турса, муна гьана инг де Аллагьу Таала рази болагъан ёлдур, къардашлар, бу. Аллагьу Таала насип этсин, шулай сынавлагъа тюшген заманда Аллагь рази болагъан кюйде сынавдан чыгъагъанлардан Аллагьу Таала барыбызны да этсин. Себеп излеме тарыкъ тюгюл дейген маъна ёкъ мунда. Гьали адамгъа аврув гелген заманда болагъан кюйюнде себеп излесин, докторгъа барсын. Нечик де даим себеп де болмай къала. Даим иш сен сюеген кюйде болмай къала. Шо заман юрегинги де Аллагьу Таалагъа салып, шолай сабурлукъ этмеге къаст этсе, Аллагьу Тааланы ягъындан шо адамгъа шексиз кюйде кёмек бола. Бу бир файда биз гьадисден алагъан. Экинчи файда. Къарагъыз, къардашлар, гьали о авруву таймагъан сонг, шу къаркъарасы ачылып къалагъан масъала саялы бу къатынгиши инжине болгъан. Неге инжине бу? Неге тюгюл, бусурман адам, эргиши болсун, къатынгиши болсун, уялмакъ дейген маъна ону юрегини ичинде болмагъа тарыкъ. Гьали адамны авраты ачылмакъ, бу бир адамны намусуна байлавлу масъала. Гьали нечик бола биз, къатынларыбыз, гьали Аллагь рази болагъан кюйде ябулуп айлангъанны сюебиз. Шо кепде, валлагь, бирев шолай къатынлагъа къарай деп, Аллагь гёрсетмесин, шолай затларны эшитсек, бизин бир намусубузгъа тие шо. Шо кепде о герти болма тарыкъ кюй шолай. Тек бир де башгъалыкъ ёкъ. Къатынгиши болсун, эргишини авраты болсун, бир йимик шо адам уялып бажармагъа тарыкъ, адам шо намусу, оьзюню шо намусу экенни англамагъа тарыкъ. Мен мени авратымны башгъа адамны алдында ачмайман. Неге тюгюл, шо мени намусума тиеген иш саялы. Шуну, къардашлар, биз бусурман болгъан сонг англамагъа тарыкъбыз. О бусурман динден арек адамлар, о европейский культурасы бар адамлар, олар о масъалагъа бакъгъан якъда, ажаллакумуллагь деп айта араплар, бир гьайванлар йимик, жанлар йимик оьзлерин тутгъан. Бир де бир-биринден уялып да бажармай дейгенлей, бир де намус сиягь болуп дейгенлей, о масъалагъа бакъгъан якъда оларныки ёкъ. Неге тюгюл, олар динден арек, Аллагьу Тааладан арек. Амма оьзюню бусурман адамгъа санайгъан адам шу масъалагъа бек агьамият бермеге тарыкъ. Къатынгиши болсун, эргиши болсун, башгъалыкъ ёкъ. Пайхаммарыбыз алайгьиссалату вассалам, Абу Давуд, Ан-Насаи риваят этеген оьзюню гьадисинде Пайхаммарыбыз айта алайгьиссалату вассалам: «لا يخرج الرجلان يضربان في الغائط كاشفين عورتيهما يتكلمان لأن الله يمقت على ذلك», — дей. Эки эргиши бирче болгъан заманда ягъагъа тайып, къуллугъун этме экиси де тайып, сонг буса бирче бир ерде токътама да токътап, авратларын да ачып, бир-бири булан хабарлап, шо ишни этмесин дей Пайхаммарыбыз алайгьиссалату вассалам. Сонг айта: «لأن الله يمقت على ذلك». Шолай ишге инг де Аллагьу Тааланы ачуву чыгъагъан саялы. Ола, биз эргишилербиз, башгъа гёрмегенибиз бармы деп, Аллагь сакъласын, я Аллагь, шолай эдепсиз сёзлер де айтып, бир де уялмакъ да ёкъ, намус-гьая да ёкъ кюйде авратларын да ачып, бир-бирини алдында шолай айланмакъ инг де капирлени эдепсиз ёлуна ошайгъан ёлдур, къардашлар. Муъмин адам оьзюгер бакъгъан якъда шогъар рази болуп къалмагъа ярамас. Сени авратынг, сени намусунг, сен намусунгну сакъла, эгер де сен муъмин адам бусанг, эгер де сен Аллагьу Тааланы динин юрютмеге къаст этеген адам бусанг. Гьатта Пайхаммарыбыз алайгьиссалату вассалам асгьабалардан бирине айтгъан, о асгьаба сорагъан болгъан: «Я, яп-янгыз къалгъанда да шо масъалагъа нечик къарайым?» — дегенде, «فالله أحق أن يستحيا منه», — деген. «Я, Аллагьу Таала тийишли тюгюлмю оьзюнден бек уялмагъа?» — деген. Гьатта сен янгыз заманда да, узрунг ёкъ буса, авратынгны ачып айланма. Болгъан сайын муъмин адам оьзюню явуп дейгенлей, болгъанча сайын эдепли кюйде гийинмеге къаст этмеге тарыкъ. Шу муъмин адамны аламатларындандыр, къардашлар. Муна гьана шугъар айрыча агьамият берейик. Неге тюгюл, яз вакъти, баягъы денгизге барагъанлар бола, сонг жагьиллер спортзалгъа, бассейнге юрюйгенлер бола. Кёп хантав, шу масъаладан кёп хантав. Оьзлер динни юрютебиз деп айланса да, къатынларына бакъгъан якъда, валлагь, къатты тутуп, ярайгъан затмы деп олай къолларын да гётерип сёйлейгенлер, оьзлер оьзлеге бакъгъан якъда сюйген кюйде авратына агьамият бермей, шо бассейнлерде де айлана, шо спортзалларда да айлана. Ярамай. Сени намусунг бар буса, бир йимик болсун. Эргишиге бакъгъан якъда да, къатынгишиге бакъгъан якъда да. Шулай, къардашлар, бизин динибиз, бизин уьйретеген ёл муна гьана шулайдыр. Шугъар гёре юрюмеге, Аллагь буюрса, къаст этейик. Аллагьу Таала барыбызгъа да тавфикъ берсин. Вассаламу алейкум ва рагьматуллагь.